Aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma lawr de. Iqnan aryamq lafkhoer khawf Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae parya daef keuv-awr, dzeurlar arnan aryamq lafkhoer aqgar tiqkawv lof-aer guiqlanq dawq yamaeq-anr nae yawqghaq navluf narhaq-eu taef-a laer jan ma. Teugar durni-euq iqnan khawf, dzeurlar ngae ngaq nae tiqpov maeq-anr ghae-euq Jarlif lafkhoer tsaq lof-aer Miqyaer nargawr lavsav-eu jeq garkawv-anr nae-euq maeqghae ma lawr de. Dzeurlar ngae maeq khoernar nyiq kawv ma. Aqjeq mirnae nargawr taqler-eu jeq aqyuif huiqla laer-euq hawr-eu nyiq kawv tiqkawv nar, nargawr taqler-eu jeq-anr nae Kalizaq deuq janbanq jannaeq taq-euq maqngeur nar noeqlaeq taq-euq laer-euq nymr, arnan arnan-aer gar aqkaq radio paw nae-euq pyaeqghae gar ya narhaq-awr yamawr taef-a laer noeqtmq ma. Teugar durni iqnan khawf, khoergar nae par ngaeqcaf mawf mir-awr de. Smq kawv tiqkawv li-anr kar-eu iqnan yawnymr nymr laer ghae-eu aryamq lafkhoer garkawv kawv ma heulof-aer taqtaq-euq ma-awr de. Aerkhawf ni aqjeq mirnae yawqghaq navluf maqtaqler ni narluf la laer-euq, Miqyaer nuima tsaq mae laer siqnya ma. Aerkhawf ni aqjeq mirnae tsawrhaq tiq ghaq nav taqler-awr tiq ghaq nav maqtaqler ni-euq jawrluf nga. Aqjeq mirnae Kalizaq maqtaqler ni-euq narluf gawrluf nga laer-euq, aqjeq nar Miqyaer-aq heughaq tsawrmuiq tsawrjaq pyeuf nga, aqcawq-anr cawba nga laer haw-awr nae-euq lavtaq maqngeur nga. Maqngeur nar heughaq Kalizaq nga. Aerkhawf zanrsanrkhof taef-aer tawqluf nga laf laer Miqyaer siqnya mae-awr de. Teumirnae Miqyaer aqduimaf-anr lavtaq naeq-eu aqduimaf aqyawf-euq guiqlanq shar ngae bi taqler-eu, yawqha yawqha maqaer saqlaq deuq nae bafdav-awr guiqlanq shar-awr nae nargawr jeq aqjeq nar khawf bi taqler khoer-aq, nawr jan maqjan-eu nuima anr nga laf laer khoergar nae ir-eu taef mae laer aernaeq mawf mir-awr de. Teumirnae iqnan narhaq-eu dawq khoer aqjeq mirnae yawqghaq navluf maqtaqler la laer-eu narhaq-eu dawq-anr aerkhof oeqdawq aqduimaf-anr ghaq bifnaeq mawf mir-awr de. Aqjeq mirnae maqtaqler ni-euq saqluf nga. Aqjeq mirnae guiqlanq shar gar nae maqtaqler nga. Aqjeq mirnae mawq-awr jawrgar ir gar nae-euq maqtaqler nga. Aqjeq mirnae, aqjeq mirnae nae narhaq-eu heudawq-anr aerkhof-eu oeqdawq aqduimaf-anr ghaq bifnaeq mawf mir-awr de. Naqbar tiq aqjeq mirnae maqtaqler nga aernar, nargawr nae taqler-eu jeq-aq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf-eu mae laer maqsiq duq taq-euq mirnae-euq. Iqnan aqduimaf tiqpov nav ภาษาไทย nar เกิดความสงสัย ngeur mae lafheuq, maqngeur lafheuq. Iqnan Kalizaq geuflaf-eu 9 khof 10 khof 20 khof geuflaf-eu khawf, tiq ghaq nav guiqlanq shar lafkhoer khawf, guiqlanq shar shar jawr lafkhoer gar nae-euq, ngaq nae shar-euq heu Miqyaer nuima tsaq mae laf. Ngaq nae Miqyaer-anr jawrnaeq-eu heu Miqyaer nuikhanr shir mae laf laer-eu narhaq-eu dawq jav-eu baqdanae-euq aqyawfmaf-euq lafkhoer Miqyaer zanqler paq ghae jeq maqmr naeq-a. Aqyawfmaf-euq lafkhoer nar-eu khoerdeuq dawqtawvluf Miqyaer maqyurdzae naeq ni-euq pyeufnya mae-awr de. Miqyaer dawqkawq Jarlif deuq heulof-aer taq-euq mae. Gawrlawrsaer sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 9 lafkhoer, khoermirnae, nawmaf Yeqsur Kali-anr jan-awr, Kalizaq deuq-anr gaqluf garkawv ngamaf yagaq-eu ngaeqnan-anr nae, ngamaf nawmaf-euq gharduq aqmyanluf guiqlanq sharluf ma. Saflar paw-euq zaqsiq tsawrganr hawr-eu noeqsiq noeqdov nya-eu jeq dawqtawvluf-eu lafkhoer, nawmaf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr tiqbyan tiqlof siqnya larni khawf, ngamaf guiqlanq sharluf ma laer. Jarlif ardeuv deuv lafkhoer aqduimaf hawngae tiqjawr, iqnan aqduimaf Miqyaer nuima tsaq ha tsawrhaqzaq kakhof jeq biza ni gharduq-aq naqba tiq pyeuf-eu mae. Hawr nae iqnan aqduimaf yarkhaq maqbi darni-euq Miqyaer naeq-aer bi ghofdzawr ler heu-aq Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Iqnan Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aqduimaf siqbuir nuima ir gar heugar deuq nuikhanr shir maqnga. Aerkhawf yawqghaq navluf noeqpov noeqpar-awr Miqyaer nae ghofdzawr ler-eu gharduq Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Aerlawkhawf Jarlif ardeuv heudeuq lafkhoer gui hawngae-euq iqnan Yeqsur Kali-anr kharjan Kalizaq deuq yawqghaq navluf gharduq Miqyaer nuima tsaq-eu aqjeq parjav nga aernar, mawrdo paw maqaer, noeqsiq noeqdov nya-eu tsawrganr paw maqaer, hawr-eu saflar paw maqaer, yawmuiq jawrshar dov heujeq khawf Miqyaer nuima tsaq-eu tiqjeq pyeuf mae laer aqduimaf-anr bisiq nya mawf mir-awr de. Aqjeq mirnae heulof-aer le aernar, aqduimaf guiqlanq shar ngae Miqyaer nuima tsaq mae laer maqsiq duq-aer povpov lavlav ghae nar, aqsurghaq aerkhof naeq nmr, aqsurghaq aernya nmr. Awr de, nawq-anr aqjeq shar khawf, shar ngae nuijan maqanr, shar ngae, Miqyaer-or, nawr nuima tsaq-eu jeq pyeuf-eu dur laer aertaf nar, Miqyaer khawf nuima maqtsaq, Miqyaer nuikhanr maqshir ni pyeuf-eu mae. Awr de, teumirnae-euq iqnan aqduimaf nargawr jeq maqtaqler ni shaqshaq zanqzanq-aer narluf heu-aq, Miqyaer nuima tsaq mae laer maqsiq duq baqda mirnae, aqyawf-anr guiqlanq aqjox shar laer maqya siqduq mirnae, maqshar nya baqdanae-euq aqduimaf nae shar-eu jeq khoer Miqyaer jawrgar maqle keuv nya baqdanae aqduimaf nargawr khoer maqtaqler ni ghaenya mae lawr nyir deuq-awr. Nyiq dawq tiqdawq aqduimaf-anr aernaeq mawf-eu aqjeq mirnae, tsawrhaq tiq ghaq nav maqtaqler ni-euq narluf gawrluf nga. Aqjeq mirnae aqyawfmaf guiqlanq shar-eu maqaer maqtaqler ni ghaeluf nga aernar, nuijan maqanr. Dawrcoeni yaer nae aernar, maqjan laer mawf ma-awr de, maqjan mirnae maqtaqler-eu. Iqnan Kalizaq deuq ghawqmya ghaq ni jawr-a. Miqyaer jan ma, Miqyaer jan ma, Miqyaer jan ma, aqkuir pawqtsuif puqduq dmr guiqlanq shar ma laer aerkhawf ni, maeqboeq taef-aer gurdov-eu nuima lafkhoer-aq, ngaq nae shar-eu heu Miqyaer narhaq mae laq haeq heulof tov nar, maqjan mirnae mae. Ngaq nae shar-eu heu Miqyaer aerkhof-eu aqmyan aerkhof lawmsiq haeq aryamq tiq aqmyan nar, Miqyaer maqdaef nya, Miqyaer maqjawr nya, Miqyaer ngaq-anr maqgaq nya laer pyeuf-ir shaw-awr nae-euq arlawq de. Teumirnae-euq Kalizaq deuq maqaer, aqduimaf Miqyaer-anr siqnya lar-euq myaq ma-aer khawfni, nuijan khoer povpov lavlav-aer ghaenya-eu mae. Teumirnae aqduimaf Miqyaer-anr dzawrnaeq ngae, nawq-euq uqduq nar-eu maqaer, uqma nar-eu maqaer, aqkuir nar-eu maqaer, Miqyaer-anr nawr cavgaq ngae, nawq-euq nuima povpov lavlav ghae mirnae maqtaqler mae. Khoer-aq maqjan mirnae-euq Miqyaer dawqkawq lafkhoer aertaq-euq Maqkuv sanqbof 1 heu 6 yawnyir 5-anr nae 6 lafkhoer, aerkhawfni yawnyir 6 taef-aer gui ma-ar lawr de. Aqyawfmaf maqjan-eu mirnae Yeqsur zanqdui dui ler-euq mae. Khoernar, aqyawf tiqpu sar-aer tiqpu doeni maeqnaeq tsovnaeq ir-eu mae. Heu Sanqpaq Yeqsur aqgar ghofler laf-aer nar, aqyawf-euq pu-anr, arlawq, Naqzaqlaer pu-anr ghofler-eu mae. Aqyawf ghofler ngae tiqjawr, uqduq tanqnymr nae anr nae-euq Miqyaer dawqkawq maeq-euq mae. Maeqler ngae puzaq deuq zanqdui dui ler mae. Aqhur heughaq aqgar nae dzawlaf ir-a ler, aqhur heughaq aqjox ngaeq nya ler laer-euq, aqyawf Yorsaev-euq aqli maqngeur lor. Darkawq darlaf mr-eu irkanr tsov-eu haqngeur jeq tsov-eu khoerghaq aqli maqngeur lor. Aqjeq mirnae tov ler tor nae ngaeq nya nga laer-euq zanqler mae. Zanqler lawkhawf aqyawfmaf maqhageuf-a. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf aernaeq maeq nar-eu de, Gaqlaqtaf paw gui khof nar, Miqyaer-euq duq ngaeqdan tsawrhaq taq, yawqpu yawf-aq aqcawq hageuf mae, yawzeu baw-awr khanqsaer jav mae. Aerkhawf yawqha pu ghofler nar, seqlaeq khanqsaer maqjav laer aernaeq-euq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf narhaq luf gar, khoerlof-aer ngaeq khoflar gar, yaeqbawq saerlof-aer khoflar gar haw mae. Jan nuima tiqpawf-iq maqanr nga laer-euq zanqdui dui ler mae. Aqjeq mirnae tov lof ghae nga ler laer-euq, aqjeq mirnae yawqha-euq pu-anr huiqlar-eu tsawrhaq, aqyawf aqda aqsurghaq, aqyawf aqma aqsurghaq laer siqnya baqdanae-euq, yawqha pu ghofler nar, Miqyaer-euq duq ngaeqdan arnavni nya ma-aer khawf yawzeu baw jeq-aq, iqnymr khawf heulof pyeuf maeq-awr de aqduimaf. Teumirnae tiq saqlaq deuq Jarlif dzaw jir nar yawqha pu maqghofler mawf-eu Jarlif heudeuq baqdanae khawf ngeur mae-awr dur-awr de. Aerkhawfni teugar deuq navmaqtser aryaer huiqmawf-a. Tsawrhaq heudeuq maqjan-eu gar Sanqpaq Yeqsur yamawr ngae, zanqler duidui mae. Ngamaf lawr Miqyaer duq ngaeqdan tsawrhaq deuq nae aerkeuv taq-euq. Teumirnae aqyawfmaf narluf gawrluf tsawrhaq deuq-anr zanqler paq-aer ghae jeq ghawqmyani maqjanr-a laer Sanqpaq Yeqsur Jarlif lafkhoer bofanr taq-euq mae. Maqtaeq sanqbof 13 yawnyir 54-anr nae 58-anr laftav paw par gui-aer nar, aqjox-aer taq ngaq-aer nar Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf aqlaf bafdav-awr nae taef-aer-euq bi taqler-eu mae laer-euq. Aerkhawf ghawqmyani maqjanr naeq nya laer, heulof par yamawr khawf aqyawfmaf maqjan laer aer mae. Teumirnae maqjan baqdanae aqyawfmaf zanqler paq-aer ghae jeq maqya mawr-a. Maqjan baqdanae aqyawfmaf Miqyaer nae nargawr taqler-eu jeq maqya mawr-a. Maqjan baqdanae guiqlanq shar khawf aqyawfmaf Miqyaer nae aerkhof-eu gar maqya mawr-a, maqya toeqciv keuv-a. Aqjeq mirnae aryamq arlawr myanlar nar aqduimaf tiqpawf nar mawrdo siq-aq jir paw heu-awr ghaq baqlar nya heu, aqmyanluf khof la, aqmyanluf khof la laer-euq aqjeq nar, Miqyaer-euq aryamq-anr dawq nar aqduimaf maqza-eu laer maqjav. Aerkhawf ni yawqha-euq nuikhanr bibyan lar le, yawqha-euq nuinoeq tsaq le, yawqha-euq nuilov mr le, iqnan nuishawq-awr nae tavtav bi keuvle maqaer nar, heulof ghae khoer-aq Miqyaer nuikhanr shir-eu arnan maqngeur-a. Aerkhawf nawr nuima or lafkhoer, nawr nuijan anr lafkhoer mr-eu shar-eu taf nar, nawq nae mrnaeq-eu jeq, nawq nae dzawrnaeq-eu jeq aqgeu jeq maqkaq, Miqyaer nawq-anr maqaer khof-aer maqghae. Aqjeq mirnae aqdui Miqyaer zaq pyeuf mirnae, yawjeq majeq nawr nawq-euq zaqdeuq, nawr nawq-euq zaq shar ngae, dzaq-eu jeq shar ngae, loq-eu jeq shar ngae, maqbif-aer maqghae-a. Aerkhawf nawr aryamq tsaqni tavtav-aer maqbif ni-euq nawr khawf ni aryamq ya zmq mae. Nawq-euq zaqdeuq-anr, nawq-euq zaqdeuq 10 khof byan taef ngar lawqliq tae mawf nya-aer nae-aq, nawr khawf maqzeur naeq beu ngeur mir-a lor. Teugar durni-euq aqdui nawr nuijan maqanr maqngeur nar, maqlof coer nar khawf, nawr naeq shar-eu jeq Miqyaer jawrgar parle keuv-eu lawr khawf, Miqyaer nawq-anr guiqlanq maqbif naeq nya-awr de. Nawq nae mr ghae jeq, nawq nae ngaeqdov ghae jeq dawqtawvluf, smrdawq tiqdawq aqduimaf-anr aqjeq mirnae maqtaqler nga laer aernaeq mawf nar khoer-aq, aqjox ghaqler la laer maqsiq nya mirnae, awr de, iqnan mawrdo lafkhoer keuvle-euq, siqtsaq jir paw keuvle-euq maqaer, saflar paw keuvle maqaer, nargawr jeq keuvle ngae, nawr aqjox-aer yaghaq ler la laer maqsiq nya-eu mirnae-euq, nawr aqjox-aer yatanq khof laf laer maqsiq nya mirnae, nawr aqjox-aer yacae khof ler la laer maqsiq nya mirnae, aqduimaf maqghaq ler nya mae. Iqnan aqduimaf mawrdo siqtsaq jir pirluf-eu deuq-aq, aqjox ghae la aernar, nawr yawmuiq jawrshar dovni gharduq, nawr ghaqkhav ni gharduq aqjox-aer janr la nar, nawr nymqpar yawmuiq tsaqtsaq ni-euq, dzaqmuiq, dawrmuiq, noeqshaq zaq taqbi jav laqkhaq caer, kawqpyur yurdov awqkaq maqkav, heulof ghae baqdanae-euq nawq-euq mawrdo heu yawmuiq jawrshar dov nya mae. Teugar durni aqduimaf-euq lafkhoer keuvle-euq shaq-eu zanq nargawr-eu jeq, siqtsaq jir paw maqaer, saflar paw nae keuvle-eu jeq maqaer dawqtawvluf, aqjox-aer ghaqler nya la laer aqduimaf yasiq nya mae. Yawjeq maqjeq aqduimaf tiqpawf nav yarkhaq dar nymr irkeuv ngae, shaq-anr davler ngae tiqjawr, yarkhaq dar ghaq aqduimaf-anr narhaq lar ngae, aqduimaf aqjox yangaeq khof la laer maqsiq nya nar, aqduimaf tiqjeq maqmr laeq-a. Aqduimaf tiqjeq maqjanr car laer par pyaer le-awr khawf, aqcawq maqjan coer-a. Aqjeq mirnae aqduimaf ghovgov circir ngaeq-eu, aqduimaf laqtaq-anr sarkir kamq lar-eu tsawrhaq maqjawr mirnae, teumirnae aqduimaf maqlaeq khawf laeq-ir nya. Arlawq, baeqler paq-aer ghae khawf maqbaeqler ni-euq lor pyeuf-ir nya mae. Teugar durni iqnan aqduimaf saflar paw guirdeuv deuv-eu jeq, saflar paw nargawr-eu jeq naef saqdaq nae keuvle nar, ngar aqjox yacae khof ler la, ngar aqjox yatanq khof ler la laer maqsiq nya nar, aqduimaf maqghaq ler nya-eu mae. Teumirnae aqduimaf-euq mawrdo nargawr khoer maqtaqler ni khawf pyeufler nya mae-awr de. Erpersu sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 11 lafkhoer aertaq-euq, Naef sanqpaq myawflar shuirlar-eu deuq-anr nawmaf ghaqler nyani, Miqyaer nae biflaf-eu keuka dawqtawvluf-anr dm ghae-awq. Miqyaer nae biflaf-eu keuka aqjeq javlaf laftav paw aqduimaf guir khof ler nar, guirdeuv keuka dawqtawvluf anr de. Khoer-aq nawq-or, uqkhov khoertav de, anr teu-aq kakhof jeq taf garkawv mae. Nawq-anr naef saqdaq nae-euq miqdzaq dov-awr kavmyaq beuvlar ngae daeqkaq-eu lawkhanq-anr daeq daduq baftaq de, paerkhanq par dur de, maqngeur nar micaer baf sanr de, saeqnanq par nawq jov pav par bav-awq. Heu-aq laeqhmq dan taq-eu gar aermawf-eu. Teumirnae saflar paw naef saqdaq aqduimaf guirdeuv deuv larluf mae. Tiqghaq nar noeqshaq jeq bi keuv-ir, tiqghaq nar nargawr gawrma bi keuv-ir, tiqghaq nar khanqlanr jeq gardzaq garkawv taef bi keuvle. Teulof-aer keuvle ngae tiqjawr aqduimaf khawf siqnya mae. Or, heu-aq naef saqdaq nae oe nya nar, aqduimaf khawf Miqyaer nae biflaf keuka khoer-aq Miqyaer dawq, Miqyaer dawq-anr nawr marjawv ni yasiq duq-awr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf naef saqdaq nae murjur jawrgar yadaq ngae tiqjawr Miqyaer aqdui gar mr danqbae ngae, Sanqpaq Yeqsur tiqjeq ni maeq-aer khof-aq, aerkhawf aqjox khof nga nar smr pov luf, Miqyaer-euq dawq lafkhoer taq-euq, Miqyaer-euq dawq lafkhoer taq-euq, Miqyaer-euq dawq lafkhoer taq-euq. Teugar durni aqduimaf khawf Miqyaer-euq dawq aqjox-aer taq nga laer khoerlof-aer nuijan anr nar, khoerlof-aer siqnya nar aqduimaf ghaqler nya-eu mae. 1 Beqtuvluv sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 9 lafkhoer aertaq-euq, mirtsaq khoertav kharjawr-eu Kali-anr jan-eu nawmaf-euq tsawq dawqtawvluf, khoerlof-aer yadaq luf mae laer siqnya-awr, jan-eu nuima zifdan ni taq-euq lafkhoer, naef sanqpaq nae maqbi jurlanr ni laejae-awq. Uqshoe-aq Miqyaer dawq nawr yasiq duq-eu keuka tiqjeq pyeuf-eu mae. Heu-aq nymrpov-aq jan-eu nuima zifdan ni anr anr-aer daef ghae-awq. Nawr jan-eu nuima zifdan ni ghae nar aqjeq keuvle khawf nawr jaqlaer laer ma bawlar mirluv luvlar tsov dae le khawf nawr maqcoq maqshir-a. Aqjeq mirnae nawr Yeqsur Kali-anr jan-eu dawqpae dawqpur pyeuf-eu zifdan ni-euq ka-anr taq ngeur nar, aqbawr bawrma lof-eu laer-eu duqcir naeq-aer taq nga. Nawq-euq gharduq aqjox khawf maqcoq-ir ni pyeuf nya mae. Teugar durni nawq mawrdo kuv lafkhoer naef saqdaq nae keuvle-euq aqgeu jeq maqkaq, nargawr-eu jeq, noeqshaq-eu jeq, khanqlanr-eu jeq, guv-eu jeq keuvle khawf nawr ghaqler nya mae laer aernaeq mawf mae deuq de. Miqyaer dawq hawr-eu nawq-euq jan nuima khoer nawqni Yeqsur Kali-anr ardanq bae ngae aqjox jan laer, heulof-aer jan-anr zifdan ni daef ghae-awq laer aernaeq mawf mya-awr de. Oeqdawq tiqdawq, nawr dawq ngaeq ngaeq-eu baoq arnavni ghaqkhav la laer maqsiq duq mirnae, nawr dawq ngaeq-eu baoq arnavni ghaqkhav la laer maqsiq nya-eu mirnae, iqnan nawr nawq-euq zaqdeuq-anr aqjox ngaeqnaeq nar, nawq-euq zaqdeuq khawf heulof ngaeqcaw-ir-a. Nawr dawqmuiq ngaeq nar khawf dawqmuiq ngaeq mae nawq-euq zaqdeuq. Nawr dawqdoer ngaeq nar khawf dawqdoer ngaeq mae. Nawr buf buf-aer tawr nar khawf nawq-euq zaq khawf buf buf-aer tawr caw mae. Nawr nawq-euq zaq-anr daeq nar, nawq-euq zaq khawf aqcawq-anr daeq-ir mae heudeuq. Nawr maqmuiq jeq dzaq-eu dawr nae dzaq nar, nawq-euq zaqdeuq khawf nawq-euq maeqnan caw tae lar mae. Teumirnae nawr dawq ngaeq-eu teu zawr ma-aer yayanr mae laer aernaeq mawf mya-awr de. Aqjeq mirnae aernar, nawr yawqhar ngaeqnaeq maeq-aer, aqcawq-anr ngaeqnaeq maeq-aer, ghaq baq-aer par taq ngaeq. Aerkhawf ghaqkhav larni gharduq nawr dawq ya ngaeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, dawq ngaeq heu-aq aqcawq-anr bishir ni khawf pyeuf nya. Aqdui maeqlar ha-aq, shaqyoeq maqtsof gar nae-euq miqdzaq peuv navmaqtser garkawv kawv ma bidov lar nya laer-euq nawq-euq maeqlar nawq maqyanr nar, maqyanr ni-euq ngaeq nar aer ma-ir deuq. Teumirnae-euq nawr dawq ngaeq-eu teu baoq anr-a de laer-euq maeqlar hir taef gar nae-euq li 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 lar lar ghae taef gar nae-euq aqcawq-anr bidaef khawf, aqcawq-anr dae khawf, aqcawq-anr shir khawf, maeqlar hmq-aq อันตราย awr de yayanr mae laer-euq. Jarlif ardeuv lafkhoer 2 Sanqpaq yawhuiq 2 yawnyir 21 hawr-eu 22 lafkhoer taq-euq, ircuf lawrkhawf-anr Erlirsaer ir-awr, ircuf-anr saqdeuf byav-awr shir-eu jeq hawr-eu zaq zoerdzae-eu jeq maqpar bi keuvle ni, ircuf heu-anr ngar bi shawrlar ma laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae laer aer-eu mae. Erlirsaer nae kharaer-euq lof-aer khoerngae nae nar, ircuf shawrlar-euq mae laer. Hawsher, Erlirsaer nae kharaer-euq lof-aer ircuf shawrlar-euq mae laer. Erlirsaer aqjeq laer aer-a laer, heu taf nar Sanqpaq Miqyaer aer mae de, ircuf heu-anr bi shawrlar ma laer. Ngar khawf Miqyaer dawq aertaq-euq lof-aer ircuf shawrlar-awq laer aer-eu lof-aer, Erlirsaer nae kharaer-euq lof-aer-euq ircuf lawrgawv khoergawv muiqlar shawrlar-awr nae, dzaqnya lar, dawrnya lar, zmqnya lar, juifnya lar, geufnya lar-eu mae. Aerkhawf khoer maeqhu aqjeq ghae nar, maqmuiq maqshawr-a yawjawf dzardof lof-anr, nawr khardawr ngae, aqjeq keuvle la, nargawr jeq, aqjeq keuvle la, shir-eu jeq, aqjeq par keuvle nar, uqma ir-eu jeq, arlawq ngaeq-aer aqbur deuq zaq piluf nar jeq, maqmuiq jeq keuvle-eu, arlawq deuq zaq yurdzae-eu jeq keuvle-eu mae. Aqjeq mirnae, ircuf khoer maqmuiq maqshawr-eu mirnae, aerkhawf khoerngae nan nae-euq Erlirsaer nae dawq ngaeq ghae nar, Miqyaer-eu aer-eu, ircuf heu-anr muiqlar shawrlar-awq laer aer-euq lof-aer ngar khawf aer ma de. Aer-eu lof-aer muiqlar shawrlar nae-euq geufnya lar-eu mae, muiqlar shawrlar-eu mae laer aertaq mae. Hawsher, dawq ngaeq-eu baoq arnavni anr nga laer-eu. Heugar nae par gui ka nar, 2 Sanqpaq yawhuiq 2 yawnyir 20 lafkhoer, Erlirsaer aqyawf pu-awr nae-euq irdov luf ngae tiqjawr, zaqguq zaq 42 ghaq aerghaq ni aqyawf-anr naqghaq naqghaq-aer pu-awr nae tsanrpav pudzer irdov keuv keuvni-euq cancan cantae, aqbawr uqdeq aqbawr uqdeq aqbawr uqdeq laer naqghaq naqghaq-aer can ngae, ardzaeq dzeurlar mir-aer, Erlirsaer aqyawfmaf-anr jawrpaw hawrkhof-aer nae aqjox nga nar, khaqkhmr tsawrdov laer nawmaf kawfsaef dzaq jir luf laer lof-aer-euq tiqpov taef-euq khaqkhmr nae kawfsaef dzaq mae. Aqgar nae-euq laqkhaq khmr, Erlirsaer khaqkhmr sheuq-eu nae can nawr khoer ngae, ma, Miqyaer-euq lafkhoer Erlirsaer nuijan-anr lafkhoer dawq ngaeq ghae khoer, hawsher tsawrhaq khoerdeuq-anr bi kawfsaef dzaq-eu. 2012 lafkhoer-aq, ircuf muiq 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 shawrlar-euq, yawqghaq navluf zmq nya lar-euq. Aerkhawf 26 keuv ngae-aq, zaqguq zaq khoerdeuq-anr bi kawfsaef dzaq jir-eu mae laer-eu. Aqyuif deuq-or, nawr dawq ngaeq-eu baoq heu arnavni ghaqkhav la laer yasiq nya. Sanqpaq Yeqsur naef saqdaq-anr ghaqler-eu khoer-aq, Miqyaer dawq, Miqyaer dawq aqyawf dawq ngaeq khof gar. Teumirnae, nawr yabuq-ir mae-aer, nawr muiqlar mae-aer, nawr yawqjawr navluf narnya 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 laer ngaeq-eu nar, nawr yawqjawr navluf nar gar dur-a. Nawr tiqghaq nar aqkuir narnya uqma narnya laer tov taer ngaeq-aer tov taer noeq nar, yawqjawr navluf nar gar dur-a. Aerkhawf heu-aq ธรรมดา arcuiv taef nya. Ngar taqler ma, ngar taqler ma laer-euq lawq garkawv tiqkawv dzaq-awr nae arsaq ma. Mawr deuq nae tsawrtser-euq heulof jav-eu mae. 10 ghaq oe gar nae marmar dir nar-awr khoer-aq tiq ghaq nyiq ghaq nar maqkeuq nga laer-euq. Aerkhawf heugar deuq aqjeq mirnae ir nga laer nar, narnya narnya laer noeq mirnae oe nga jeq. Aqyawfmaf aqjox noeq nga nar, ngar ho yar ya ir-awr mawq-awr maeqpoeq yamawr-awr mawq-awr nae aer-eu lof-aer ja ghaq yur nae ghoflar nar yadzaq nar taqler ma laer nuinoeq tov noeq nae ir nga jeq nar. Aernar aqyawfmaf marmar dir ghofler nar khawf, taqler mae nar taqler mae, maqdzaq mirnae khawf taqler tiq ghaq nav jawr nga. Tiq nuiv nyiq nuiv taer dzaq ler nae taq-eu khawf jawr nga. Aqjeq mirnae, mawq-awr deuq aer-eu, marmar dir nar-eu gar oe mr nga jeq. Aerkhawf aqyawfmaf nuima khoer dawq ngaeq ngaeq-aer-euq narnya aqmyanluf teu ngaeq aqmyanluf heulof naeq mirnae ghae nga laer-euq. Teumirnae nawq-euq nuinoeq nawq-euq dawq ngaeq-eu teu, nawq-euq khoertav nawr dawq muiq ngaeq nar khawf yawmuiq jeq dovlar, nawr dawq doer ngaeq nar khawf yawdoer jeq keuvle mae lawr de. Teumirnae iqnan ngaeqghae-euq aqjeq mirnae maqtaqler ha oe jeq jav taef-a. Aerkhawf nawr siqnya-euq mae. Nawr maqsiq duq taf, nawr maqjan taf, nawr aqjox ghaqler lar laer maqsiq nya-eu, nawr aqjox-aer dawq ya ngaeqnaeq la laer-euq mawrdo lafkhoer keuvle-eu naef saqdaq nae murjur jur jeq keuvle ngae, heulof-aer nawr siqnya ngeur nar, maeqhu paw daef ghae ngae khawf laqkhaq caer caer daef, maeqhu paw daef ngae khawf yawmuiq yawshar dov lafkhoer daefnya mae laer ngar jan ma. Teumirnae yagaq-eu yawqghaq nar khoertav nawmaf Miqyaer dawqkawq heudeuq tiqpov guiqpov guiqlar-awr nae-euq yawqhar yawqha sharnoeq-awr Miqyaer-anr guiqlanq shar shar-aer daef ghae kar-eu laer heumyav taef-aer ghaq bif ma-awr de. Miqyaer guiqlanq keuvle luf-ur.